Rita B. Latam. Buot mag-agom kay Jacqueline Q. Rodriguez, 28 anyos, soltero, Daraga, kan Boston Street, Zone 5, Maryville Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Jude P. Rodriguez, asin Josefina E. Quito. Para kay Jason P. Pasa, 37 anyos, soltero, kan Santiago 2, Peña Francia, Naga City. Aki ninda Manuel Pasa Jr., asin Eugenia O. Pacamara. Buot mag-agom kay Sheila Del C. Filipino, 31 anyos, Daraga, kan Zone 1, Santo Domingo, Calabanga, Camarines Sur. Aki ninda Alex Filipino, asin Delia Consuelo. Para man kay Jeffrey Nino S. Pilapil, 32 anyos, Balo, kan Villa Francia Subdivision, Liboto, Naga City. Aki ninda Yolando V. Pilapil, asin Benilda Salumbides. Buot mag-agom kay Rosela A. Servidad, 32 anyos, Daraga, kang Tinanggihan, Libmanan, Camarines Sur. Aki ninda Estelito Servidad, asin Angela Abion. Asin para man kay Salvador Gubalo Esperon, 26 anyos, soltero, kan Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Aki ninda Bernardo Esperon, asin Merceline D. Gubalio. Buot mag-agom kay Kea Sakilio Tiaba, 23 anyos, Daraga, kan Molave Street, Liboto, Naga City. Aki ninda Ramon Federico Quinones Tiaba Sr., asin Lilibeth Valdez Sakilio. Kung si isay man po ang may naaarama na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang, ngunyan sa tuyang pinagsaselebrar ang solemnidad kan Epifania kan kagurangnan. Ngunyan na Domingo, an solemnidad kan Epifania, an manifestasyon o an pagpahiling nin kagurangnan sa gabos na nasyon sa bilog na kinaban. Ang pagkamundag ni Jesucristo nahiling nin mga tao sa mata nin pagtubod. Paladan itong mga nakahiling asin nagtubod, siring kan tulonghade. Ang ebanghelyo ngunyan, nagpapahayag kan istorya kan tulonghade na hali sa sirangan. Melchor, Gaspar, asin Baltasar. Tulonghade na may mga kabatiran sa kasaysayan kan kinaban, asin malaad ang pagtubod sa panugang kaligtasan nin Diyos. Tulong tawong madunong naghanap kay Jesus, asin kan sa indang nakua, sinda nagsamba. Tulong hade na may darang tulong regalo sa hade kan mga hade, bulawan para sa hade, insenso para sa padi, asin mira para sa propeta. Si Jesucristo mananggad ang ilaw na nagbabanaag sa kadiklumanin kinaban, asinin sa tuyang pagkabuhay. Siya ang kaligtasan nin gabos na mga tao. Arog kan tulonghade, sunodon niyato ang bituon na iyo si Kristo. Mag-iba kita sa inda sa dala na sa indang pinagbaklayan sa paghanap kan paratubos nin Israel. Idulot niyato ang misang ini, idulot niya to sa misang ini ang satuyang regalo nin bagong pagkabuhay. Maging ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa. Mga kaibahan po niya to sa Santa Misang ini iyuan satuyang ginagalangan asin namomotan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, sing kanaki, sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Sumaray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Diyos marahay na agaman po, Father. Happy Three Kings po sa Saindo. Siring man po. Actually, Happy New Year. Sa laog ka ining misa, sa tuya man nagigibuhon, pagkatapos kang homilia, ang pag-insular kan mga miyembros kan music ministry. So, pamibi niya ato sinda, nalugod ining okasyon para sa sainda, magtaonin mas maugmang paglingkod para sa simbahan, para sa mas makahulugan na pagselebrar kan liturhiya. Hulitaan musika, napakahalaga na aspeto kan sa tuyang gawi ning pagsamba. Mga tugang, kunyan ako ang taas itong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Sinsa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sinsa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahay ang buo. Inuumaw mi ka, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan kapula mo, kamurawayan, kakurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman, kagurang nan aking bugdong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo
pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpahayag mo niya na aldaw, kan bugtong mong aki sa mga nasyon, sa pagiyan nin butuon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot sagkod sa pagmansay sa kagayunan nga sa imong kahalangkawan. Huli kay Jesu Kristo ang kakurangan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay ang sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Gikan sa pagkabihag, ang mga Hudyo nagbaklay pasiring sa Jerusalem, tanganing magdolot nin pasasalamat. Sa enot na babasahon, ipinapaabot ang kamauotan na lugod ang gabos na tawo, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, asin lumiwanag. Duminatong na ang sa imong ilaw. Ang kamurawayan nin kagurangnan, minasirang sa imo, minsan nga ni ang daga, natatahuban pa kan banggi, ang mga banwaan, natatahuban pa kan diklom. Sa imo minatindog, ang kagurangnan, sa imo minapahiling ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan minadulok sa imong liwanag, asin ang mga hade sa imong nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos nagtitiripon, asin nagdudurulok sa imo. Ang sa imong mga aking lalaki, hali sa harayo, ang sa imong mga aking babae, dinadara sa mga takyag. Ini mahihiling mo asin sa imong ikakaugma, magsusupay sa kaugmahan, hulita ang mga kayamanan sa dagat, mapapasa imo asin mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo, dako ng mga kamelyo, hala sa Midian, asin sa Efa. Ang gabo sa Seba, madatong, magdadara ning bulawan, asin kamangyan, asin maawit, nin kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sa tuya po nga awiton. O Diyos, itoo mo sa hade ang kahatolan, sa aki kan hade ang sa imong katanosan. Nganing matanos na hatulan niya ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga dukha, matanos na hatulan.
Sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanosan, asin katuninongan, sagkod sa sulnop na ang bulan. Magahadi siya poon sa dagat, sagkod sa daga, poon sa dakulang salog, sagkod sa puro nin daga. Mga hade, hale sa Tarsis, asin sa mga baybayon, mabayad nin buhis sa iya. Mga hade sa Arabia, asin sa Seba, madarang mga dulot sa iya. Sa atubang niya, gabos na hade, maluhod, gabos na banwaan, malingkod. Ang ikaduwang babasahon, nagpapasabot sa satuya na ang Diyos nagpamidbid kan sa iyang sadiri, huli kay Jesucristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawohan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala ng Diyos sa kuya mapadapit sa indo. Sa paagi nin sarong kapahayagan, ipinapamidbid sa ko ang misteryo na pinaliwanag ko pasana sa inda. Ang misteryong ini nangunyan ipinahayag sa tabang kan Espiritu sa iyang mga banal na apostoles asin propeta. Kaitong panahon, da ipinamidbid sa kiisay man ang misteryo na ang pagano mga kapwa tagapagmana, mga kabtang nin saro sanang hawak, asin kaayon sa saro sanang panuga ki Kristo Jesus, huli sa Ebanghelyo. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus namundag sa bilin nin Judea, kan panahon ni Hading si Herodes. Huli ka ini, duminatong sa Jerusalem ang mga mago, hali sa sirangan, asin naghapot. Sa inamundag ang hadi kan mga Hudiyo, nahiling mi ang pagsirang kan sa iyang bituon, asin napadigdi kami sa pagsamba sa iya. Pagkadangog ka ini, kinabaan ng hading si Herodes, asin hinapot kung sain mamumundag ang Mesiyas. Simbag ninda, sa bilen nin Judea, siring sa nasusurat kan propeta.
asin ika bilen daga ni Huda, ikabako ang pinakasadit na banwaan ni Huda. Sa imo magikan ang leader na iyo ang magiging pastor nin sa kong banwaan Israel. Hilom na ipinaapod ni Herodes ang mga mago, asin naaraman sa sainda kung kasuari nagsirang ang bituon. Sinubol niya sinda asin sinabihan, paduman kamo asin hanapon nindo ang umboy. Kung makuan nindo, paisihon nindo ako, ta ako man maduman asin masamba sa iya. Sinabing ini kanhade, nagralakaw sinda, asin uya ang bituon na nahiling ninda sa sirangan, nanginginotan sa inda, sagkod na umuntok, sa tangod kang kinamumugtakan kan umboy. Ikinaog maninda na mahiling giraray ang bituon. Paglaog ninda sa harong nako ang umboy, kaiba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda asin nagsamba. Binuksan ang mga dara asin nagdulot nin bulawan, kamangyan asin mira. Sa pangiturugan, pinatanidan sinda na daay magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan ang sa indang inagihan, pagpuli ninda sa indang banwaan. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marahay na aldaw liwas sa indugabos mga tugang. Marhay na aldaw man po, Father. Hiring sa sinabi sa pagpuon kang misa sa tuyang ipinagseselebrar ngunyan ang solemnidad kan Epifania kan sa tuyang kagurangnan. Epifania buot sabihon, manifestasyon, pagpahayag, revelasyon kan Dios para sa tuya. Ano ang buot niyang ipahayag? Ang sa iyang kamauotan na ang kaligtasan bako ulang sa nagkapira. Bako ulang para sa mga Hudiyo, kundi para sa gabos. Sininang nadangog niya to sa mga babasahon na sa tuyang nadangog ngunyan. Sa inot na babasahon halimbawa sa libro ni Propeta Isaías, ang pag-abot kan Mesiyas, garo pag-abot kan liwanag na magliliwanag sa syudad kang Jerusalem, kan bagong Jerusalem. Alagad ang liwanag, bako lang para sa mga nyaon duman sa Jerusalem, kundi sa gabos na makakahiling kan liwanag. Kaya, ang gabos mo ngayang mga aki sa inyo na lugar, harayong lugar, matiripon, ang mga aki imong babae, ang mga aki imong lalaki, ang mga hadi matiripon sa pagsamba sa imo. So, ang liwanag, ang pag-abot kan Mesiyas, bako lang para sa mga enot na nakamidbid sa Diyos na sinasamba kan mga Hudiyo. Sa ikaduwang babasahon, parehas man ang ipinapahayag sa satuya. Si San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Efeso, pinapasabot sa satuya. Sabi ni San Pablo na ang sikreto ngaya ka ito, na inihayag ka ito ng Diyos, ngunyan inihayag na ngunyan. Sa paagi ko, sa paagi ni San Pablo, sa paagi kan mga apostoles, na ang kaligtasan para man sa mga hintil, o sabihin, para man sa mga pagano. Magayon na pag-isipon mga tugang, asin ako o nyato na maugma, asin may puso niyang pagpapasalamat. Na ang plano pala ning mahal na Diyos, bako lang sa mga pinaghihiling nyato na marahay, asin makidyoson. Tamisingani ito mga daay pa nakakamidbid, nyaon palan sa plano ning kagurangnan. Misingani ito mga garuda ay maninigo kan kaligtasan, nyaon palan sa plano ning kagurangnan. Paulit-ulit na sinasabi sa tuya pag binabasa niya ito ang Ebanghelyo, na siya napadigdi, bako lang para sa mga banal, kundi para sa mga makasalan. Bako lang para sa mga mayong helang, kundi para sa mga may helang na nangangaipon ng doktor. Iyan ang kapiyastahan na sa tuyang ipinagseselebrar ngunyan, Epifania kan sa tuong kagurangnan. Sa sekular na tataramon, permi niya itong namimidbidan o na gigirumduman ang kapiyastahan na ini as Feast of the Three Kings. Kaya ang greetings niya to, Happy Three Kings. Pero kung iisipon niya to, we can greet each one still Merry Christmas or Happy New Year. Huli na nga ni ita, nyaong kita sa laog kan, nyaong pananggal kita sa laog kan selebrasyon pan Pasko.
Mantang hinihiling ta na ang Pasko ang pinakalawig na selebrasyon kan mga Pilipino. Pero kung hihilingon ta sa liturgy kang simbahan, saro ini si pinakahalipot. Kasi ang Pasko, maapuon pa sana sa pagkamundag ni Kristo, December 25. And it will close sa selebrasyon kang Epifanya kang satong kagurangnan. O sabihin, halos 2 semana sana ang satuyang selebrasyon kan Pasko. Pero ang pinapaabot sa tuya kang simbahan, namantang garuhali ipot sana ang selebrasyon, pero ang mensahe na buot ipaabot sa tuya kang selebrasyon na ini kan Pasko, dapat magdanay sa satuyang puso, sa satuyang isip, asin magiya kan satuyang buhay all throughout the year. Naigwan ni Diyos sa napadigdi, asin buot kitang ibahan sa satuyang buhay. Buot kitang ibahan sa satuyang paglakaw. Pako siyang harayo, yaon siya sa sato. Kaibahan niya to siya. Ito pong mga hadi, sa satuyang tradisyon, pinapangaranan niya to Melchor, Gaspar, Baltasar. But this is not supported by scriptures. Pero ini ang satuya na sinusunod na tradisyon. Sa scripture, sa banal na kasuratan, nadangog niya to, sinda mga mago. O sabihin, sages, mga madunong. Sabi nga ni kan iba sinda nga ito mga scientist before. Nagre-research sinda. Asin sa suso sa indang mga research, igwanin dakulang tao na mamumundag, asin ang sa iyang pagkamundag, ipapahiling sa paagi kan sarong dakulang tanda na mahihiling sa langit, sa paagi kan bituon. Minsan inaapod sila mga astrologers, so probably astronomers. Hulita, kaibakan sa indang pag-adal, kan sa indang mga research, sindaman, naghihiling kan mga nangyayari sa langit. Kan dalagan, kan mga bituon, kan saldang, kang aldaw, o kaya kan bulan. Asin sa indang na nuno da, no naaaraman, ang mangyayari sa kinaban. So, sa pagbasa ninda kan mga isinurat kan mga propeta, naaraman ninda ang pag-abot kan Mesiyas. Pero magayon po mga tugang na masabutan niya to, they are not Jews. They are not even believers of the one God worshipped by the Jews. Precisamente, ini ang kahulugan kan satuya na selebrasyon, kang Epifanya kan satuyang kagurangnan. Susog sa istorya, sa tradisyon kang simbahan, ang tulong mago, hali sa sirangan. Hali po sa Persia, modern day Iran. Kaya imagine nindo, sinda nagbaklay sa harayo, pagkatapos sindang maaraman, asin ma-ascertain, ang pagsirang kan bituon, they travel. Bako pong madali ang pagbaklay, kung arog kaan, kung huhilingon takan panahon, bakong arog mo niyan, na igwaning eroplano, igwaning train, igwaning bus. But we can imagine the sacrifice they went through, tangani na mahanap ang umboy. Husog sa istorya, sa ebanghelyo na sa tuyang nadangog, kan sa indang mahanap, sinda nagdulot nin tulong mahalagang regalo. Bulawan para sa hadi, sabi ka subago sa introduction. Hulita si Kristo, totoong hadi, ang pinakahalangkaw na hadi. Sabi nga sa banal na kasuratan, sa iyang pamitisan, itinaonin kagurangnan ng kan Diyos Ama ang gabos sa kapangyarihan sa langit asin sa daga. Bako daw na sinasabi niya to, siya mabalik bilang hukom niya to, hadi na makapangyarihan. Tunay na hadi ang namundag, nayaon sa sabsaban na nasatuyang nahihiling na aki. Nagdulot sindakan dulot ting kamangyan. Ulita si Kristo, hadi, high priest, padi, totoong Diyos, na tagapag-ultanan, totoong Diyos sin totoong tao, na tagapag-ultanan kan Diyos asin kan tao. Ang kamangyan ginagamit sa pagsamba niya to, yan ipinapaaso. Mira para sa sakripisyon sa iyang idudulot. Hulitaan mira ginagamit sa pag-imbalsamakan mga gadan. Digdi masasabutan niya to. We don't really know why the three magi inian sa indang mga regalo. Pero si pwede niya itong sabihin that they are guided by the grace of God. Ang gabos na ini, manunodan kan mga tawong masunod na henerasyon.
kan bagay na sa indang ginibo, asin sa indang pagmidbid. Sabi sa Ebanghelyo, sinda nagluhod, asin nagsamba sa umboy na sa indang nahiling. Siguro mga tugang, ang magayon na sa tuyang paghurup-hurupan sa loob ka ining misa. Sabi ko nga ni, mantang halipot lang ang selebrasyon kan Pasko, dapat ang mensahe, sin kahulugan kan Pasko para sa tuya, dahil mawara, asin maging giya niya to all throughout the year para sa tuyang buhay. Hulita ang Diyos, kaibahan ta, sin bakong harayo sa satuya. Magayon na po ang satuyang mga sadiri. Do we have that enthusiasm, itong kaugmahan, itong higos asin paginguha, arog ka itong mga mago, nahanapon ang Diyos. Sabi ko nga ni kasubago, dahil inda actually na-discovery ang Diyos. Ang Diyos ang nagpahiling sa inda, asin sinda giniyahan kan Diyos sa paagi kan bituon, tanganing mako aninda ang kagurangnan, sinda magsamba asin, magluhod, magumaw sa iya. Are we willing to take the long journey, the difficult journey, tanganing mako anyato ang kagurangnan? Ano man ang sa tuyang ikatakot sa pagsunod sa paghanap sa iya, huli ta igwa magigiya sa tuya, ang liwanag na darakan sa iyang presensya, tanganing mako anyato siya. O baka, arog ki Herodes, bakong kaugmahan ang namatayan, kundi pagkahandal, pagkatakot, kan sa iyang maaraman duman sa mga mago na nagsirang na ang bituon na tanda kan pag-abot kan Mesiyas, kan hadi, kan mga Hudiyo. So instead of excitement, instead of happiness, siya nahandal taano na ang paghiling niya kay Kristo karibal. Hulita, baka mawaraan na siya ng puder. Natakot siya. Kaya mantang aram niya, sabi sa Ebanghelyo, tinipon niya ng hilom ang mga mago, sinabihan, kung mako aninduan aki, magbalik giraray ka mo, ta gusto ko man magsamba sa iya. Do aram niya to ang tunay na istorya. Igwa siya ning marumpot, maraot na isip duman sa aki, ta gusto niyang gadanon. Pako daw siya nagpagadan, kaya itong mga niños inocentes, kang kita mag-celebrar December 28, kan kapistahan kang niños inocentes. Mga namumutan kong mga tugang, bakong pagkahandal, bakong pagkapurisaw, ang dapat mamatianin si Isayman na nag-celebrar kan Pasko, na nag-ako kan katotoohan na ang Diyos kaibahan niyato, asin namundag sa buhay ta, sa kinaban niyato. O kaya, baka distracted kita kang kadakol-dakol na mga ilaw, kaya arog ka itong mga padi kan panahon, ka itong mga madudunong, kasi minsan iniisip ko, ano daw tadi itulos na araman ni Herodes o kan mga tao sa Jerusalem na nagsirang na ang bituon, namantang aram ninda, they are experts of the scriptures, aram ninda ang manunungod sa pag-abot kan Mesiyas, alagad ano ta kaipuhan pang maaraman ninda sa paagi kan mga mago ang pagdatong kan Mesiyas. Baka distracted sinda kan kadakol-dakol na mga bagay, o baka ibang ilaw ang sa indang sinusunod, kung kaya ang pagkamundag ni Kristo na ininda na araman, o probably they were not interested. Mga namumutan kong mga tugang, sa laog ka ining selebrasyon, umawon asin pasalamatan niya to ang kagurangnan na sa iyang pag-abot sa kinaban, na sa iyang pag-abot sa buhay niya to. Asin sa pagpahayag niya, na sa iyang kamautan, na ang gabos maligtas, na kita gabos magturugang, hulita kita, hali sana sa sarong Diyos. Ang Diyos na mamumuton, na yaon, presente sa satuya. Amen. Ngunyan po isusunod niya to ang pagbagonin panuga kan mga miyembros kan music ministry. Inaapodan po ang gabos na kaayon na magtindog sa atubangan kan altar para sa pagbago kan panuga.
An parokya Paladan, ninhuli sa regalo nin musika. Nagtatao ini ning dalan, tanganing kitagabos makapagsamba, asin magpamuraway sa Diyos. An mga miyembros kan music ministry, nagheheras kan sa indang mga talento, asin kakayahan, tanganing kitagabos giyahan sa pag-awit. Sa pagbago kan sa indang panuga, lugod papagyamanon pa kan Diyos an sa indang espiritu, para romon an sa indang sinumpaan, asin pakusugon pa an higos sa indang ministeryo. Mga namumutan kong mga tugang, kamu inapod tanganing maglingkod sa simbahan, sa paagi kan ministeryo nin musika, sa atubang nin Dios, asin kang sa iyang banwaan, ipahayag nindo ang sa indong sinumpaan. Ang sa tuya pong simbag sa inot na kahaputan, opo, nasasabutan asin inaako niyamo. Nasasabutan asin inaako nindo ang sa indong katungdan bilang mga miyembros kan ministeryo nin musika, opo, nasasabutan asin inaako niyamo. Ang ikadua, ang satong simbag, opo, andam kami. Andam kamo na mapadagos sa paglingkod sa Dios asin sa iyang banwaan, sa paagi kan regalo nin musika, sa pag-awit sa liturhiya, asin kan sa indong talento, sa pagdulot kan sa indong talento, asin kakayahan para sa simbahan. Opo, andam kami. Nangangako kamo na maitatao nindo ang sa indong panahon asin oras sa pag-adal, pag-insayo asin paghurop-hurop kan sa indong serbisyo. Maugma kamong inaako bilang sa indong kora paroko, inaako asin isinusubol ko kamo bilang mga miyembros kan music ministry sa atong parokya. Ang sa indong paghiras sa responsibilidad kan misyon ng simbahan, asin sa ministeryo ni Kristo. Igwanin man lain-lain na forma, sinangangaipon ni man lain-lain na regalo asin talento. Siring man, kan pagdulot, kan bilog na buhay. Kitagabos inaapod ni Kristo na maging mga disipulos, sintanda, kan kahadaan ng Diyos sa panahon asin lugar na ini. Amen. Mamibi kita, iduko po ang mga payo. Diyos sa samong kaglalang, para tubos asin para pabanal, bendisyoni asin pakusuga, ining samong mga tugang, na madulot kan sa indang sadiri, sa paglingkod, sa imong simbahan. Tabangi sinda, na mabuhay susog sa imong tataramon, asin makamati kan pangangaiponin kapwa. Gibuhasin dang dala ng pagkikipag-ulian, asin pagkasararo. Tawisindanin kamawotan asin kusog, na hanapon ang katotoohan sinan sa imong kabutan sa gabos na bagay na sa indang gigibuhon. Warasan sa inda ang balaog na makautob kan sa indang katungdan, ininahagad mi. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Lugod ang mga awit asin musika na sa indong papanginutan, magmuraway sa Dios asin magpakusog kan pagtubod kan gabos. Bilang tanda kan sa tuyang pakisumaro sa mga miyembros kan ministeryo nin musika, sa tuya po sindang upakan. We can go back. You can go back to your seats. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaglalang kagibo, kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling,
asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, sinamundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Pinangaki daili na lang, saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Diyos Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin maagadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat in mga gadan, sin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ginigiromdom niya to ngunyan, ang pagsungko kan mga mago sa Belen, makisumaro kita sa inda sa pagsamba ki Kristo, kagurangnan asin para ligtas, asin idulot niya to ang satong mga pamibi sa Ama, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, maging banaag nin ilaw na nagtatabang sa katawohan na makua si Kristo, asin magsamba siya sa katotoohan. Magsamba sa iya sa katotoohan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing si Kristo maging bitoon na nagigiya kan sa tuyang bilog na pagkabuhay, ang sentro kan sa tuyang pagsamba, asin ang patugmadan kan sa tong paglaom, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ipahayag kan Diyos ang sa iyang kamurawayan sa mga naghahanap pa, na mabukasan ang sa indang isip, asin puso sa imbong kan sa iyang pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, ang mga biyadi, ang mga nagsusolo-solo, asin ang nawawaraan halagaan buhay, na ang pagpahayag kan kapangyarihan kan Diyos, maging tunay, huli kan mga nagaataman sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga kadugo, asin katuod na gadana, mantang nakaabot na sa katapusan kan sa indang paglakbay, masabatan si Jesus, asin ang sa iyang ina, si Maria, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, ipinahayag mo ngunya na aldaw, ang bugtong mong aki sa gabos sa banwaan kan kinaban. Pasunoda kami hali sa pagiya kan bituon, nin pagtubod na nagpamidbid sa imo, pasiring sa pakisumaro sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing asako sa nasaindong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugayeng hilinga ang mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini, bako ng bulawan, insenso asin mira ang idinudulot, kundi sa paagi ka ini man sanang mga atang, pinapahayag, dinudusay, asin inaako si Yesu Kristo, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minisan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Hulitangon niyan, ipinahayag mo kay Kristo, ang misteryo man sanakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawo ming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaibakan mga angeles sin arkangheles, kaibakan mga tronos sin dominasyones, asin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Para mananigin, sa ngaran kang kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kasamong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Dahil sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniamanin kalis, asin girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, ang sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginomdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakang sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, ginomdoma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit. Banalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadehan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muyan, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sin manligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo.
sa imoan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Hesu Kristo nga kurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sinba pagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpati na raohan kamunin katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamiibi kita. Kagurangnan namimiibi kami, manginutan kasamo, danay asin minsan sain, sa paagi kan langit no na ilaw, tanganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmati, ang misteryo na binuot mo kami makisumaro. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Ngunyan na Domingo, solemnidad kan Epifania kan satong kagurangnan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na satong itatao iririmit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan Arsobispo para sa misyon kan simbahan sa Africa. Collections for the week from December 26 to 31st, 2023. Cash receipts, daily collections, 18,618 pesos. Sunday collections on December 31 and January 1st, 65,442 pesos. Second collections from on December 31 and January 1st for parish renovation, 14,224 pesos. From the collection boxes, 12,551 pesos. Total collections for the week, 110,835 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Josie Lynch, Lolita Mapoy, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Pag-iribang Bicolnon, Beth Ante and family, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Bago po ang huring bendisyon, inaapudan po si mga ma-celebrate, kasi nagsa-celebrate kan sa indang birthday ngunyan na January, na magdigdi po sa inutan para sa birthday blessing. Si mga nagsiselebrar po ng kumplianyo ngunyan na January. Tandaan po nindo ang mga lalawgo na yan, kadurumanan tayan. Makiki-birthday kita. Matindog po ang gabos, mamiibi kita. Mga birthday celebrants, pakiduko po ka sa inyong mga payo. Diyos Ama, kaglalang nin gabos, na oya sa kinaban, itinudulot niya mo ang samong pasasalamat, asin pag-umaw, para sa imong regalong buhay. Hinanyoga ang samong pamibi para sa mga tugang nyamo, sa imong mga surugoon, nangunya nagseselebar kan sa indang kumplianyo, kasi nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakapabanala, siling man sa indang pamilya. Irayo mo sa anuman na tentasyon, kahilangan, sin anuman na katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakaman. Ang Ama, Asinanaki, Asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.